et miks meil seda liikumisgraafikut vaja on. No tegelikult, mida rohkem mõõtmisi me teeme, seda parem, aga isegi kui meil oleks ainult kaks või kolm mõõtmist, siis me ikka liikumisgraafiku abil oleksime võimelised määrama enam-vähem täpselt inimese asukohta igal ajal, mis meil siin liikumisgraafikul on. Et see on liikumisgraafiku koostamise osa. Ja veel oluline on see, et mida kiirem keha liigub, seda suurem on selle tõus. Tõus saab olla positiivne, aga tõus saab olla ka negatiivne. Et näiteks selliselt näeb välja liikleja liikumisgraafik, kes liigub siis mitte piki suunda, vaid vastu mõõtmise suunda. Et meie siis leppisime kokku, et koridori siis ühes otsas oli teepikkus 0, teises otsas oli teepikkus 65 meetrit ja järelikult suund 0-st 60 suunas oli meil positiivne. Kui liikleja liiguks siis vastu suunas, siis liikumine oleks siis negatiivse suunaga ja liikumisgraafiku tõus oleks ka siis negatiivne. Nii, liikumisgraafiku lugemise kohta. Me oleme teinud teiega ülesannet putukast, kus me üritasime aru saada, kus putukas puhkas, kus putukas liigus rahulikult edasi, kus putukas liigus rahulikult tagasi, siis jooksis edasi, jooksis tagasi ja jõudis sihtpunkti ja sihtpunktis jäi ta seisma ning tema liikumisgraafik ei muutunud. Tema aeg muutub, aga asend jääb kogu aeg samaks. Et putukas seisab ja aeg jookseb edasi. Nii, nüüd pane palun kirja meie tänane teema ning meie tänane teema on ühtlase sirgjoonelise liikumisvõrrand. Ja siin meil läheb vaja teadmisi 7. ja 8. klassi matemaatikast. Et siis palun kujuta endale vihikusse kaks telge. Matemaatikas oli siis Y-telg ja X-telg ja teeme siia kaks sirget. Nii, et kui me tuletame meelde natukene matemaatikat ja tuletame meelde kõike seda, mis on seotud lineaarvõrrandiga. Et maneme praegu kirja lihtsalt A korda X. Nii, see on lineaarvõrrandi väga lihtne kuju. Sellisel juhul lineaarvõrrandi sirge algab nullist. Kui selle B liikme väärtus on null või siis B liige puudub, siis sirge lineaarvõrrandis algab nullist. Et võtame näiteks selleks graafikuks Y võrdub 5X. Et X-i ühe võrra muutmisel muutub Y 5 korda rohkem. Et näiteks üks, kui X on võrne 1, siis Y on võrne 5, kui X on võrne 2, siis Y on võrne juba 10. Et kui me siin GeoGebras paneme 5x, siis me näeme sellist sirget, mis algab nullist ja esimese sekundiga muutub teepikkus juba 5 meetri võrra. No praegu ei ole sekundid ja ei ole meetrid, praegu on lihtsalt x ja y. Kui me nüüd vähendame seda tõusu, ehk siis vähendame keha liikumiskiirust, näiteks võtame mitte 5x, vaid võtame 2x, siis mida väiksem on see A, ehk siis graafiku tõus, ja seda väiksem on nurk x-telje ja sirge vahel. Nii, kui me nüüd lisame lineaarfunktsiooni seda B-d, võtan teist värvi, et siis y oleks meil nüüd
AX plus B. Ja näiteks Y oleks 2X plus näiteks 5. Siis kui me seda GeoGebrat vaatame ja paneme siia kirja 2X plus 5, siis mida see 5 tähendas? See vaba liige, B liige tähendab seda, et sirge lõikab Y-telge kohas, mis on 5. Selle tõus, selle sinise graafiku tõus on sama, mis punasel graafikul, sellepärast, et A-d on neil võrdsed, aga see 5, see, et me lihtsalt lisame talle 5, tähendab seda, et see graafik on lihtsalt tõstetud üles 5 ühiku võrra. Seda me saame muuta 5, 6, 7, aga saame siia ka negatiivsed numbrid panna, näiteks miinus 1, mis nihutab seda punast graafikut lihtsalt ühe ühiku võrra alla, või siis miinus 5, siis 5 ühiku võrra nihutame seda punast graafikut alla poole. See on lineaarvõrrand. Ja nüüd vaatame meie liiklejate graafikuid. Liiklejate graafikud olid siis sellised. Kas me võiksime seostada jooksja ja kõndija liikumist lineaarfunktsiooniga? Et kui me nüüd proovime, arvutame välja kõndija ajad ja kõndija kiirused ja jooksja kiirused. No, et minul on seda teha lihtsam, mis on siis tee pikkus jagatud ajaga. Ja saame välja arvutada keskmist. Aha. Eelmises tunnis alles õppisime, et ei tohi arvutada keskmist kiirust, liites kokku eraldi võetud lõigu kiiruseid ja jagades lõikude arvuga. Praegu las õpetaja viga jääb sisse, sest oluline on tänases tunnis mõista liikumisvõrrandit. Ja nüüd me saime teiega siia kõndija keskmist kiirust, mis on umbes 1,23 meetrit sekundis ja jooksja kiirus on keskmiselt 5,52 meetrit sekundis. Vee kõndija on 1,23 meetrit sekundis ja vee jooksja on 5,52 meetrit sekundis. Et mida suurem on keha kiirus, seda suurem on selle keha liikumisgraafiku tõus. Nii, ja palun pane endale kirja, et kui meil on olemas lineaar funktsioon, mille üldkuju on Y võrdub AX plus B, ja kus Y-ki asemel, et siin peaks olema ju Y-telg, aga siin on S-telg, mille ühik on meeter. Y-ki asemele tuleb S. Siis X-i asemel, mis tuleb X-i asemel? X-i asemele tuleb siis ajatelg, mille ühik on sekund. Ja nüüd mis tuleb selle lineaar võrrandi tõusu asemele? Siia tuleb kiirus, keha kiirus V. Ja mis tuleb vabaliikme asemele? Et siin meil on vaja natukene seda asja vaadata selles simulatsioonis, mida me kasutasime eelmine kord,
et kui meil nüüd on siin t pikkuse ja aja telg, siis mis võiks olla see sama vaba liige? Et siin on siis 0, siin on aja telg ja siin on t pikkuse telg, siin pool on positiivne t pikkus, siin on positiivne t pikkus ja siin on negatiivne t pikkus, siin kohas on 0. Et kui me nüüd tekitame sellist liikumisgraafikut, kus inimene hakkab liikuma täpselt selle mõõtmise 0 kohast, siis vaba liige sellisel juhul on võrna 0-iga. Aga kui me hakkame liikumist mitte nullist, vaid me hakkame liikumist nullist eespool või me hakkame liikumist nullist tagapool, siis meil on vaja lisada see sama vaba liige. Näiteks, kui me alustame liikumist selle stardijoonest tagapool, 5 meetrit tagapool. Me asume stardijoonest 5 meetrit tagapool. Ehk siis meie esialgne asukoht ajahetkel 0 sekundit ei ole 0 meetrit, vaid meie asukoht ajahetkel 0 sekundit on miinus 5 meetrit. Ja liikumisgraafik sellisel juhul näebki siis välja selline, kus mõõtmist alustakse mitte 0 asukohast, vaid sellest 0 asukohast 5 meetrit tagapool. Seda me nägime ka lineaarvõrrandi omadustes, et kui me lisame sellele liikumisvõrrandile vaba liige, mis on miinus 5, siis kogu liikumisvõrrand nihkub 5 meetrit allapoole või siis antud juhul 5 meetrit y ühikut allapoole. Vaatame seda töölehte, mida ma olen teiega jaganud ja siin on väike seletus sellele, kuidas me seda vaba liiget kasutame. Lineaarvõrrandil, mis on y võrdub ax plus b, see sama b vaba liige näitab, kus kohal sirge lõikab y telge, kui x on võrne nulliga. Meie võtame selle b vaba liikme asemele sellist asja nagu s 0. Nii. Ja pane palun kirja, et S0 see on objekti asukoht ajahetkel t võrdub 0 sekundit. Et kui ajahetk on 0 sekundit, siis objekti asukoht on S0. Et siis selles liikumisvõrrandis on meil olemas kõik lineaarvõrrandi funksioonid ja kõik need teadmised, mida te saite matemaatikast, palun viige need enda ajus füüsika kausta ja palun kasutame matemaatika teadmisi füüsikas. Nii, ma panen siia ülesanne kirja. Auto sõitis Märjamaalt Pärnu suunas kiirusega 60 km tunnis. Kui kaugel on auto Tallinnast, paneme 0,45 tunni pärast. Nii, ja siin meil on vaja siis kujutada t-pikkuse telg ja sellele teljele on vaja kanda peale kõik vajalikud punktid. Nii, et siin on meil siis t-pikkuse telg, mida meie praegusel hetkel mõõdame kilomeetrites. Et siin on meil Tallinn. Siin kohas on Märjamaa. Siin on Märjamaa. Ja Pärnu on siis vastavalt siin. Et auto sõitis siis Märjamaalt välja Pärnu suunas. Auto siis asub kuskil sellel lõigul ja kui kaugel ta on siis ühe tunni pärast Tallinnast. Nii, meie teame, et Tallinna ja Pärnu vahel on umbes 120 km ning Märjamaa asub
täpselt keskel. Ja paneme siis seda kirja, et siin kohas on meil Tallinn, siin kohas on Märjamaa ja Tallinna ja Märjamaa vaheline kaugus on 60 kilomeetrit. Ning Pärnu ja Märjamaa vaheline kaugus on ka enam vähem 60 kilomeetrit. Nii, kui me nüüd vaatame, kuidas täpselt töötavad maanteed, siis maanteedel on olemas sellised sinised märgid ja märgi peal võib näiteks näha mingit numbrid, näiteks 39. See on kaugus Tallinna keskpostkontorist. Tänapäeval ma ei tea, kus kohast seda mida võetakse Tallinnas selleks nullkohaks. Aga äkki on mingisugune postkontor Tallinnas, millest seda kaugust mõõtma hakatakse. Nii, et Tallinn asub siis 0 kilomeetril. Märjamaa asub 60. Kilomeetril ning Pärnu asub siis vastavalt 120 kilomeetril. Nii et siin on meil 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 60 ja nii edasi ja nii edasi ja 120 kilomeetr. Et näiteks kui sellistad, kui sinu autoga midagi juhtub, siis autoobile ütledki, et ma asun Tallinn-Pärnu maanteel 65. Kilomeetril ja siis autojuht teab, et sa asud kuskil siin kohas. Nii, et kui me asume maanteel, siis meie nullpunkt on alati selle maantee suurema linna otsas. Antud juhul nullpunkt on Tallinn. See tähendab seda, et kui me vaatame seda mehekest siin, siis nullpunkt on meil. Tallinn on siin tee pikkuse teljel nullis. Ja Märjamaa on kuskil 60. Kilomeetril näiteks siin keskel ja auto hakkas siis 60. Kilomeetrist liikuma Pärnu suunas. Siis auto jõuab Pärnusse ja meil on vaja teada, kui kaugel auto on Tallinnast 0,45 tunni pärast. Nii, palun paneme kirja andmed, mida me saime sellest ülesandest. Et auto kiirus on 60 kilometrit tunnis. Kui me vaatame seda teepikkuse telge, siis selle teepikkuse kasvamise liikumisel on kiirus suurem kui null, ehk siis kiirus on positiivne. Kui keha liigub Pärnust Tallinnasse, siis tema kiirus väiksem nullist. Et kui sina liigud maanteel ja sinule vastu tuleb auto ja te mõlemad liigute kiirusega 90 km tunnis, siis kuidas arvuti võiks teie kiiruseid kirja panna? Et mõlemad liiguvad kiirusega 90 km tunnis, aga kuidas matemaatiliselt võib kirjeldada, kus suunas see auto liigub? Ja siin tuleb appigi 0 või miinus. Siis kui auto liikumise kiirus on plus 90 km, siis auto liigub Pärnu suunas ja kui auto kiirus on miinus 90 km tunnis, siis auto liigub Tallinna suunas. Milline on meie praeguse auto kiirus? Auto sõitis Märjamaalt Pärnu suunas. Kas 60 km tunnis on plus või miinus märgiga? Auto tee pikkus Tallinnast kogu aeg kasvab. Kui me vaatasime nende poiste liikumist, siis poiste jooksja ja kõndija teepikkus stardijoone suhtes ajas kasvas. See tähendas, et nende kiirus oli positiivne. Kui poisid alustaksid liikumist
koridori teisest otsast ja me mõõdaksime selle stardijoone suhtes, siis kiirus oleks negatiivne. Et kui näiteks keegi juku alustaks koridori teisest otsast ja siis oleks siis 60, 50, 40, 30, 20, 10 ja 0, ehk siis ta jõuaks stardijoonele mingi aja pärast, siis kiirus oleks negatiivne. Kui me mõõdame teepikkust Tallinnast, Tallinna suhtes ja teepikkust Tallinnast sellel autol kogu aeg kasvab, et ta liigub Tallinnast kaugemale, siis kiirus on just positiivne. Kui ta liiguks Tallinna poole, siis teepikkus oleks, kiirus oleks negatiivne. Kiirus on praegu plus 60 km tunnis. Kui me vaatame, et auto alustas liikumist Märjamaalt, siis me saame kirja panna seda sama lõiku, mis on S0, mis on objekti asukoht ajahetkel T0 sekundit. Et auto asus mõõtmise alustamisel auto hakkas liikumist juba 60. kilomeetril, et siis S0 paneme kirja. See on plus 60. Ja meil on teada siis aeg, kui kaua see auto liikus. See on 0,45 tundi. Ehk siis aeg, mille jooksul ta liigub, on 0,45 tundi. Ja on küsitud, kui kaugel see auto on. Tallinnast 0,45 tunni pärast. Valemitesse me paneme kirja kõige pealt meie liikumisvõrrandi üldkuju, mis on S võrdub V korda T plus S0. Ning paneme kirja koostame meie liikumisvõrrand, kus S on siis autokiirus, mis on plus 60. Kui oleks miinus, siis siia ette tuleks miinus. Korda T plus S0, mis on 60 kilometrit. Plus 60. See on meie liikumisvõrrand, sellele tõmbame. Meie auto liikumisvõrrand, sellele tõmbame üks joon alla. Ja lahenduseks meie siis otsime seda, kus on vaja leida teepikkust juhul, kui aeg on 0,45 tundi. Kui me nüüd lööme liikumisvõrrand GeoGebrasse, mis oli 60 korda T, siin GeoGebras tähistame seda muutujat X-iga, plus 60, siis me näeme, et auto alustab liikumist 60. kilomeetrilt ja ühe tunniga, kuna ta liigub kiirusega 60 km tunnis, siis ühe tunniga ta läbib 60 km. Ja kui ta alustas 60. kilomeetrilt, siis ühe tunniga ta jõuab 120. kilomeetrile. Iga tund ta läbib 60 km. Aga meie küsimus on, kui kaugele, kus kohas asub auto Tallinna suhtes 0,45 tunnil. Umbes seda kaugust siin on vaja meil teada. Sellisel juhul paneme selle liikumisvõrrandi kirja sisse, et lahenduseks me otsime S-i ajahetkel 0,45 ja see on siis. See sulus olev 0,45 tähendab seda, et me muutujasse asendame siia tee asemele 0,45. See on 60 korda 0,45 plus 60. Ja vastuseks saame 87 kilometrit. Ja see ongi meie vastus, et auto asub siis umbes siin kohas
87. kilomeetril. See on meie vastus. Järgmine ülesanne oleks siis selline. Inimene alustas liikumist kiirusega 1,5 meetrit sekundis, stardi joonest 3 meetrit tagapool. Leia inimese asukoht 3 sekundi möödumisel. Tegemist on täpselt samasuguse ülesandega, kus me paneme kirja andmed. Nii, ja andmeteks on antud juhul kõigepealt kiirus. Inimene liigus positiivse kiirusega, ehk siis paneme seda kirja 1,5 meetrit sekundis. Ja nüüd ta hakkas liikumist 3 meetrit stardijoonest tagapool. Nii et kui me nüüd tekitame siia teepikkuse telge, seda tehke alati. Antud juhul teepikkuse ühik on meeter. Siin on meie stardijoon, mis on 0 koht. Selle asukoht on 0 meetrit. Ja inimene alustas liikumist 3 meetrit stardijoonest tagapool. Tegemist on siis teepikkusega miinus 3. Kui ta alustaks 3 meetrit eespool, siis oleks plus 3. Nii, tema esialgne asukoht oli siis miinus 3 meetrit. Paneme kirja, et S0 on miinus 3 meetrit. Ja meil on siis küsitud, kui kaugel on inimene 3 sekundi pärast. Et aja hetk on 3 sekundit. Leida on vaja S. Ja täpselt samamoodi paneme kirja üldine liikumisvõrrand, mis on S võrdub V korda T plus S0. Ja paneme kirja meie liikumisvõrrand, kus V asemele tuleb kiirus, mis on plus 1,5. T jääb T-eks ja S0 asemele tuleb T-pikkus, mis on miinus 3. Et see plus muutub antud juhul miinuseks. Nii, see on meie liikumisvõrrand ja meie otsime siis lahendust, kus ajahetk on 3 sekundit. Ja T asemele me paneme 3. Ja sellest lahutame 3. Ja lahenduseks on 1,5 korda 3 on 4,5, miinus 3 on siis 1,5 meetrit. Et inimese asukoht stardijoonest 3 sekundi möödumisel on 1,5 meetrit. Plus 1,5 meetrit, see on väga oluline. Et enne seda stardijoont on ikka miinus 1,5 meetrit. Ja paneme siis meie mehekest käima, et näitame, ütleme simulatsioonile, et inimese liikumiskiirus on 1,5 meetrit sekundit. Inimese esialgne asukoht on miinus 3 meetrit. Nii, siin on 0 asukoht ja siin on miinus 3 meetrit. Kiirus on 1,5 meetrit sekundis, ehk siis ta liigub edasi. Ja kui me paneme seda simulatsiooni käima, siis ajahetkel 0, 2 ja siin on 3 sekundit on siis inimese asukoht. No ongi umbes 1,5 meetrit. Sellega on siis meie tund lõppenud. Aitäh tähelepanu eest! Likeige videot, subscribeige kanalile ja palun vaadake koduses töös olevaid arvutusülesandeid. Ülesanded lahendage ära ning lisage enda Google Docsi. Nägemiseni!